الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. Уггар хьалха сайга а, юха шуьга а весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. Къамелах а вайна ма-хаъара гӀолехь Делан къамел ду, Делан дашна дӀадоло вай къамел а. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш вай кхоьллина волуш волу АллахӀа боху вайга: اتقوا الله, Делах кхоьруш хила, وقولوا قولا سديدا, дика дош, бакъ дош, нийса дош, хаза дош олуш хила. Нагахь санна вай иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم, Ӏамалш тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, ويغفر لكم ذنوبكم, къиношна гечдийр ду шуна, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Далла, Делан Элчана, عليه الصلاة والسلام, муьтӀахь хилларг цо шена кхана боккха толам баьккхина шуна, АллахӀа и толам баьккхинчарах дойла вай. ХӀара бусулбанех Ӏийда кхин Ӏийданаш санна дац хӀара. Коьрта Ӏибадаташ до-кх вай хӀокху Ӏийданехь, вай гӀурбанаш дуьй вай, ламаш до вай, сагӀанаш ло вай. Иштта Ӏибадат царний хоьттина ду-кх хӀара вай Ӏийда, хӀунда аьлча хӀокхуьнан хьалхара долуш долу денош а, уггар деза денош а, АллахӀан уггар дукха деза денош а, цу денахь вай йина йолуш йолу Ӏамал Дала дукха езаш Ӏамал йолуш денош ду уьш. Иза деношкахь вай марха кхаба, ламаз да, кхин йолу дика Ӏамал ян АллахӀ Дала аьтто бина, цу тӀехь вай кхиарна вайна тахана хазахетар ду. Ӏийд ду вайн тахана. Ӏийд бохург хӀора шара догӀучух олуш ду. ХӀора шара хӀара къиссату аз-забихь, ИбрахӀими, ИсмаӀили къиссат, Ӏалайхимуссалам, хӀора шара юха-юха юьйцуш ю-кх вай. Делахь тахана вай иза къиссатера, иза дийцарера вайна фи тарбия, вай бер кхиадарехь, АллахӀ Делаца йолуш йолу вай юкъаметтиг, вай Цуьнан муьтӀахь хила дезаш хиларехь, и цунах болуш болу пайда хьаоьцу хьовсур ду вай тахана. Уггар хьалха и аяташ вай дерриге дӀадоьшур ду вай, иншааллахӀ, тӀаккха и хӀора аят ша-ша доккхуш цигара пайда хьаоьцур бу вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. Уггар хьалха вудухьу руъя. Айя, и гина долуш долу гӀан, и пайхамар гина долуш долу гӀан, иза вахьий дуй хаьа, хӀинца кхиа волуш волу ИсмаӀилна. ХӀунда хаьа цуьнан иза? Дера хаьа, жима волчун дуьйна дас и Далла муьтӀахь хиларехь, Делаца долуш долу ийманний, пайхамарца долуш долу ийманний цуьнан Ӏамийна дера. Иза ийманехь и кхиъна волу дера хаьа-кх. Цундела боху цо: «قال يا أبت افعل ما تؤمر». ХӀай сан лераме да, АллахӀ Дала хьайна дина долу амар кхочушде ахь, боху цо. Иза гӀенах АллахӀ Дала амар ду ИсмаӀилна урс хьакха аьлла ИбрахӀимна деш. ИбрахӀимна иза ИсмаӀил маца вина, дуьнен чу маца ваьлла иза, цуьнан 86 шо долчул тӀаьхьа. Бен дуьнен чу ваьлла вац цуьнан иза. ХӀинца цуьнан накъост хилла дӀахӀуттучу хенахь, уггар цуьнан оьшуш волчу хенахь, АллахӀ Дала ИбрахӀим-пайхамарний, ИсмаӀилний иштта и дерриге цӀа зуьйш, АллахӀ Дала урс хьакха аьлла амар дина-кх цуьнга. И амар АллахӀ Делера ду яхи а, «افعل ما تؤمر». Хьайн амар, хьайн амар, Дала дина долу амар кхочушде ахьа, «ستجدني إن شاء الله من الصابرين», боху ИсмаӀилс. ХӀунда боху? Дера боху, иза ийманехь кхиа волу дера. Иштта кхио дезар гойту цо вайна, вай доьзалш а кхио безар Ӏамадо хӀокхо вайна. ШозлагӀа, السمع والطاعة. Вайна мел чӀогӀа ца дезаш хӀума далахь а, нагахь санна вайна тӀехӀоьттина долу хӀума АллахӀ Делера дуй хиъна, и Дала бохучунна тӀехь, и Делера дуй хиъна реза а хилла, Далла муьтӀахь а хилла, вай Дала бохург дан дезаш хилар гойту хӀокхо вайна. «فلما أسلما وتله للجبين». «فلما أسلما» аьлча, ай, АллахӀ Делан амарна муьтӀахь а хилла, иза урс хьакха вахьавиллинчу хенахь боху цо. Ай, Дала бохуш дерг и АллахӀ Делера дуй хиъна, иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай бохург Делан Элчанера дуй хиъна, вайна мел чӀогӀа ца дезахь а, муьтӀахь хила дезаш ду вай, вайна ца дезахь бохург, ца деза йиш ю бохург дац иза. Вайна деза дезаш ду иза, лаа дезаш ду вайна иза, вай бусалба далахь нагахь санна. Нагахь санна вай муьтӀахь хилахь, кхин хӀун пайда бу хӀокху дийцарехь аьлча, вай ден-ненан дика хилча, я АллахӀан муьтӀахь хилча, вайн дуьхьал деш долу дика АллахӀ Дала дӀа ца тоттуш сихонца до иза. «وناديناه أن يا إبراهيم», боху, «قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين», аьлла. АллахӀ Дала хьайга де бохург кхочушде ахьа, и хьайн кхочушдарна АллахӀ Дала хьуна ИсмаӀил меттана ка баийтина урс хьакха. И ка баийтар АллахӀ Дала и муьтӀахь хилча, дуьхьал АллахӀ Дала цунна бина болу аьтто бу иза. Цу кеппара вай АллахӀан муьтӀахь хилахь, массо а белхашкахь, АллахӀ Дала дика дийр ду вайна. ХӀокху дуьненахь а дийр ду, хӀокху эхартахь а дийр ду. ХӀунда аьлча, «إنا كذلك نجزي المحسنين», дикачу нахана цу кеппара АллахӀ Дала ша бекхам бо боху дера. «إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم», аьлла. Дика Ӏамал ян езар гойту хӀокхо вайна. ХӀунда аьлча хӀокху дуьнен чохь вай дехаш, вай йина йолу Ӏамал, вай нагахь санна цхьа дика дахь, шена тӀехь дика лар юьту цо. Даиманна дуьйцуш хир ду иза. Вай дӀадевлчи, и цунна йитина йолуш йолу лар гуш хир ю иза. ХӀара дийцар хӀора шара юха дийцича вай ма-дарра. ХӀора шара юха-юха дуьйцуш ду хӀара дийцар, хӀунда аьлча и АллахӀ Дала бохург деш, и АллахӀ Дала муьтӀахь хилла дика Ӏамал еш уьш хилла дера, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала дика лар йитина церан. Ас-садакъа тарбавийя аьлла цхьа маьӀна долу кхунах. Иза хӀун ду аьлча, ИбрахӀим-пайхамарий, ИсмаӀилий юкъахь йолуш йолу къамелах долуш ду иза. ХӀунда аьлча вай доьзал кхиочу хенахь, «افعل ولا تفعل» аьлла хила дезаш дац боху хӀокхо. ХӀара делахь, хӀара ма делахь аьлла, цуьнан и лаахь а, ца лаахь а, иза тӀехь и сацо гӀерташ. ХӀунда аьлча цо и деш долуш долу хӀума шен харжам болуш, шена лаа а лууш дан дезаш ду иза, цундела цуьнца дагах а волуш, цуьнга хатта а хоттуш, аьлла хила дезаш ду. И ца дича ца долуш хӀума далахь, хӀунда аьлча, «قال يا بني إني أرى في المنام», суна гӀенах го аьлча, иза вахьйи ду АллахӀ Делера. И АллахӀ Делера вахьйи кхочуш ца дича ца волу ИбрахӀим-пайхамар. ХӀетте боху цо: «فانظر ماذا ترى», хьайна хӀун хета хьажахьа боху цо. Хьайна хӀун хета хьажахьа боху цо ИсмаӀиле. ХӀунда аьлча ИсмаӀил и цу хӀуманна кечван везаш ву цуьнан. И кийча ца хилча, и Далла бохург кхочушдийр долуш ву иза. Делахь а вайна луург хӀун ду? Цо ша деш долуш долу хӀума шен харжам а болуш, шена лаа а лууш дан деза цо иза. Иза гойту хӀокхо вайна хӀокху дийцарехь. АллахӀ Делан амарна собар хила дезар гойту хӀокхо вайна. ХӀунда аьлча: «ستجدني إن شاء الله من الصابرين», боху ИсмаӀилас. Ша собар динчарах карор ву хьуна, إن شاء الله аьлла хӀокхахь. Ши маьӀна долу хӀокхахь. Уггар хьалха собар кхаа кепара ду-кх вай: «الصبر على المأمور», АллахӀ Дала хьуна амар дина долуш долу хӀуманна тӀехь собар де хила деза вай. «الصبر على المحظور», АллахӀ Дала хьуна дихкина долу, ма де аьлла долуш долу хӀуманна тӀехь собар де хила деза вай. «الصبر على المقدور», АллахӀ Дала вайна тӀе дохкича долуш долу хӀуманаш тӀехь собар хила деза вай. Иццала и собаре хила деза вай, и собаре хиларехь АллахӀе гӀо доьхуш хила деза вай. ХӀунда аьлча вай деш долу дика хуьлийла иза, муьлхха хӀума АллахӀ Дала вай аьтто ца бича, цу тӀехь вайна тавфикъ ца елча, хуьлуш дац иза. Цундела АллахӀ Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم: «إني أسألك فعل الخيرات», аьлла. Диканиг дар, со цу тӀехь аьтто бар доьху ас хьоьга, боху цо. فعل الخيرات, и диканиг дан хьанне лаьа, делахь а АллахӀ Дала аьтто бичий бен хуьлуш дац. Цу кеппара, إن شاء الله аьлла цо, иза АллахӀ Деле вай дерза дезаш хилар гойту цо. Даиманна вай белхашкахь, дикачу хӀуманна тӀехь даиманна. АллахӀ Дала хӀокху суннатул хьаят ду, хӀокху дахарехь мел чӀогӀа хало тӀеягӀахь, мел чӀогӀа сингаттам багӀахь, тӀаьхье цхьа диканиг дан деза, тӀаьхье цхьа аьтто хила безаш бу. ХӀунда аьлча: «إن مع العسر يسرا», аьлла АллахӀ Дала, халонна тӀехь аьтто боху хьуна аьлла. «كذلك نجزي المحسنين» бохуш хилча, вай дуьненахь муьлхха хьал вайна тӀехӀоьттича, нагахь санна вай Дала бохучунна тӀехь вай совцахь, вай собаре хилахь, АллахӀ Дала иза халонна тӀехь аьтто боуьйтур бу вайна. Делахь хӀокхахь المحسنين бохуш долуш долу дош, الإحسان бохург вайна хьадисехь дуьйцуш хезна: «أن تعبد الله كأنك تراه». Ахь АллахӀан Ӏибадат дар ду, хьайна и гуш санна. «وإن لم تكن تراه فإنه يراك». Делахь хьуна, вайна и гуш вац, хӀунда аьлча «لا تدركه الأبصار». Делахь АллахӀана вай гуш ду-кх. Цундела ихсан бохург хӀун ду? أي مراقبة الله في أقوالك وأفعالك وتصرفاتك. АллахӀ Дела хьайна тӀехьоьжуш вуй, ар-Ракъиб бохуш йолуш йолу АллахӀ Делан цӀе. Оьрсийн маттара аьлча, наблюдатель бохург ду иза. Хьуна тӀехьоьжуш вуй хаар, муьлхха белхашкахь хаа дезаш ду вайна иза. Хьо мудир валахь, хьо белхало, мудир, директор хуьлийла хьо, я болхло хуьлийла хьо, я учитель хуьлийла хьо, я дешархо хуьлийла хьо, я йохк-эцар базарахь йохк-эцар лелош хуьлийла хьо, муьлхха хьайн белхашкахь вайна и Ракъиб бохуш йолуш йолу цӀе йовха хаа деза вайна. И АллахӀ Дела вайна тӀехьоьжуш вуй хаа деза: «إن الله كان عليكم رقيبا». Баккъала и АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى, шуьга хьош ву шуна бохуш хилча, иза вай даг чохь хила езаш ю даиманна. ТӀаккха вай и даг чохь хилийла-кх المسؤولية, вай жоьпалла, нанна шен чохь долуш долу жоьпалла, дена шен доьзалан хьокъехь долуш долу жоьпалла, хьалхаваьллачунна шен куьйга бухахь болуш болчун жоьпалла, тӀехӀиттинчарна шен хьалхаваьллачун хьокъехь долуш долу жоьпалла, ша дерриге жоьпалла хуур ду вайн тӀаккха, хӀунда аьлча и Ракъиб бохуш йолу цӀе вай даг чохь елахь. Ихсан бохуш долуш ду, и маьӀна ду. Нагахь санна мухьсинунаш ду-кх вай, тӀаккха вай дин, бусулба дин вай тӀехула хила ца Ӏа. Вай тӀехула долуш долу куц вай мел кечдарх, вай чухула дика яцахь, пайда хир болуш бац цунах. Бусулба дин чухула ю, тӀехула ю. И чухула коьрта ю тӀехулел. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى, хьош волу меттиг ю хьан чухула. Хьан тӀехула хьуна адам хьош йолу меттиг ю. И АллахӀ Дела хьош волуш меттиган терго ян езаш ду вай, вай дегнаш цӀандан деза вай. Вай вовшийн долуш долу хьал, вай гӀиллакхехь хила деза вай. Вай АллахӀ Делаца долуш долу юкъаметтиг дика хила еза вай. И ихсан бохуш долуш долу дош чӀогӀа чулацам болуш дош ду иза. Цундела, «وكذلك نجزي المحسنين» аьлча, и санна мухьсининашна АллахӀ Дала диканца бекхам бо боху. Цул совнах АллахӀ Дела комаьрша хилар гойту-кх вайна. И АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, ИбрахӀимна ицу меттехь, и шен зерах, и кӀел зерах ша кхочуш хиллачул тӀаьхьа, и цунна жоп делла ца Ӏаш, АллахӀ Дала кхин сов делла цунна. «إنه من عبادنا، أي كذلك نجزي المحسنين», элира вай, «إنه من عبادنا المؤمنين وبشرناه بإسحاق», аьлла. Исхьакъ велла-кх цунна АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. ИсмаӀил вара цуьнан хӀинца, хӀинца цул тӀаьхьа Исхьакъ велла, цо ло бохуш доцуш. «نبيا من الصالحين». Пайхамар волуш, дикачу нахах волуш. Цул совнаха иза ИсмаӀилий, Исхьакъий шортта беркат деш АллахӀ Дала тӀаьхье елла цунна. Беркат делла вайна. ИсмаӀилах уггар гӀоле пайхамар ваьлла. ИсмаӀил тӀаьхьенах ву Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а пайхамаршелла гӀоле волуш. Исхьакъ тӀаьхьа Якъуб, Юсуф пайхамар, и санна кхин пайхамарш бевлла. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, массеран гӀурбанаш къобалдойла вай. АллахӀ Дала массеран и гӀурбанаш де аьтто бойла вай. Вай аьтто хилла ца Ӏаш, кхечеран и аьтто бан АллахӀ Дала шортта хьанал долуш рицкъ лойла вайна. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.